Hello, Emma. Emma, I don quick. Yes, I don enter Warri like this, so I don enter that close, yes. Baba, keep the babe for me. Keep the babe for me. If na 200, even though it's na 200K, I go pay this night. Emma, since 6 months now, I never knack. Just keep sharp babe for me, wey me and am go just knack. 200K I go pay. No worry. Yeah, I don enter. Yes, I don enter the street. I don see that red gate. Yeah, I pass through that red gate. No wahala. I don come now. I dey come. It's like you dey find road. Eh? It's like you dey find road. You new for here. Yeah, I quick enter Warri, yes. I just come see one of my guy. The guy dey stay around this area, so he say na number 24. Here na Michael. Ogbuefi, Michael, Michael. Michael Ogbuefi. Street here now. Okay, Michael Ogbuefi, yes, yes. The area be this, sha, but na number 2. Okay, number 2. Number 24 I dey look for. You go check around, sha, just around. I understand. No wahala. But just dey careful. Na Warri you just enter. You know say you know how street be now. Abi. All right now. So na this side I dey go, sha. All right, here na my place, sha. Here I dey live. Okay, na this side be your house. Here I dey stay. Yeah. Yeah. All right, no pee now. Just take care, abeg. Take care. All right now. All right, so I just, well, this one where this babe no wan knack me for. So, be like say she wan call me. Calm down first. She call me o. I say you dey do. Sure. What's up? Ah, ah, you so now. What happened? You be guy man now. You no even, I just saw you, you just dey waka. You no even have my number. Say, you no even know my name. Ah, no be so. Okay, now. Sorry. No, I just enter Warri now. I no go even say if I wan ask your number, come become friend. You know say Guy like you, not like men now. Please, guy, I no fine reach. At least for my number, just collect my number or just ask for my name. Anyway, I come see my guy, sha, na only 2 days I wan stay. So even if I collect your number, I no dey stay long. You understand? No mean na, if you stroll na one or two before you go back. Abi? Na one dey know person na. No be lie, sha. The thing be say my guy, na here as I go stay. You understand? And if you now wan come see me, or me, you know, I don't know how you go feel. You no fit just come stay, come visit me for your house. I don't know how you go. Let me dey stay. Let me na dey, sha. Okay, I dey eat too much o. Just say if you Oga, abeg, as make I just, no say me I wan dey fake my lifestyle. If you wan stay my house for that 2 days, you go do food stuff now. You go spend like 50K, you go dey buy food stuff. Uh-uh. Sure. Na me, you want to host visitor. Na me go come dey give you. You know whether I get money? I no understand. You get money, but I dey hear you dey call your friend say 200, never knack. But it's like you just come out for prison, say 6 months, you never knack babe. I be fresh like this. Prison, abeg o. Sure, say 6 months, you say never knack now. Na true now. I no go prison. I just You load now, so money go even dey safe for you. If you dey my place, today you just chop 50K, you wan run food. You dey okay now. Ah, the reason why I say make dem keep babe for me, if me I wan come there, I wan come dey do this thing, you come dey do me, I be visitor, don disturb my night. No, nothing like that. That thing wey that babe wan do, go deliver. You understand? Just come dey my place. Just, I go provide food. Okay, I will bring money for food. Yes, now. And drinks. Okay, that hotel, if normal, if you wan even go hotel, normal, you go lodge for hotel. You no go pay hotel room. You go buy food for the babe. So now they give you free accommodation sef. You go dey comfortable. AC go blow you. You go dey okay, you dey alright. You get AC? I get AC now. You na big girl, so. Forget that thing. Na Warri you dey, so you go open your eye. Abi? So how e go be now? Yes. You go give me everything wey the babe go give me o. Na that level now. You sabi. Wait, if I sabi head? Yes. You dey like head? Ah, sharp. Wow. So see, they dey call me headmaster. Talk this one. See, I go even do pass that babe. Just, you go just dey okay, sha. Abi? You go dey okay. So na here na your crib now. Yeah, yeah. Okay, wetin happen be say, I go first go see my guy. Just I just enter Warri now. And my guy house, e dey that area. So I just go see am, follow am talk. Then later this evening, we fit just come out, come sit down. Go collect my number now. If you no see you again, you collect my number. How I no go see me again? Me wey wan come. You lose guy, na, you no even call me, say, "Babe, what be your name?" Or collect number. Okay, what's the name? Esther. Esther. Yeah. Okay, I give me your number now. 081. 081. 40. God have mercy upon us. Save am, Esther. Save am, save am now, make I dey see, abeg. See, I don save am. Yeah. Save am, make I dey see. Esther, wait, ma go even flash you sef. Yeah, now. My name is Sunshine, sha. Ah, nice name. Sunshine. Sunshine, sha. Abi? Correct guy. See, see, me, I dey like agreement. You know say, you say I fit dey your crib, abi? I be Warri babe, but I no dey lose guard person. Abi? I no dey lose guard person. No be say if you come there now, you come tell me say no touch here, no touch here. Me, I dey, No, no worry. Me, I dey like give head o. But so far, make food dey. The food go dey. Sharp. Now. You go even gain sef. You get extra money. You just, even the babe sef, e no make sense. No wahala. If after every, I fit, I go give you, I go, apart from the food sef, I fit see, I'll give you something. Now you dey talk now. If me and you dey well, align well, yeah. I say me and you don become friend. Yeah. I go, I go. If you dey control me, dey come your side now. If na so friends dey stand, no, you just dey waka, no just waka go like that. Ah, so na just chillax, yeah. Sharp girl. So, all right now, package o. Talk for me now, come first. Forget that thing now. No, no understand. Now you want just. Make I see the back again. The back go. Go. Man. If I come, abi? No wahala, I go make I first see my guy. All right now. Chai!